Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces kuv coj peb mus tseb nplej na, rov qab txog caij uas ua liaj na ces kuv coj peb txhua tus mus tseb nplej na. Es nej pab caum kuv qab thiab. Kuv coj peb mus tseb nplej na. Thaum ub ces peb nyuam qhuav ua liaj ces sawv daws yeej yog ua liaj cog xwb, tab sis tam sim no ces peb sawv daws pauv los mus tseb nplej nkaus xwb na. Ces peb nyob teb chaws no ces peb ho tig los mus ua liaj tseb nkaus xwb, tsis muaj leej twg cog li yom. Sawv daws ho ua liaj tseb nkaus ces lub tsib hlis no rov sau ces sawv daws twb tseb nplej tag li na. Cov tseb ntxov ces lub plaub hlis tag nrho ces twb tseb lawm, ho cov tseb lig no ces lub tsib hlis no ces twb tseb tag li na. Sawv daws tseb nplej tag lawm ces hnub no kuv coj peb mus tseb nplej na. Tab tom xuas tsheb ntaus av kom av mos tag ces kuv coj peb mus tseb nplej ua ke. Tam sim no ces peb muab tsheb ntaus av tag na ces peb tig los mus tseb nplej na. Peb tig los mus tseb nplej li no ces peb twb tseb yuav tag tam sim no lawm. Peb tseb qhov no los nto rau lub kaum no ces peb tseb tag na ces peb twb yuav npaj mus tsev lawm. Es nyob zoo cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.